Ku percaya hidupku dalammu. Kau yang lebih tahu semua pergumulanku. Tenang ku berada bersamamu. Kaulah tujuanku, kau cukup bagiku. Tak ku ingin. Selamat malam ngagai kita semua. Enda laun enti aku meri selamat hari indai ngagai bala indai indai ti bisi ba gereja Usaha Jaya mega. Jadi biasa nya lebuh maya hari indai orang nyediaka kek. Tang malam tu laba kita nadai kek, nya alai sampi aku ngagai bala indai indai ti bisi ba gereja Usaha Jaya ngambika bala indai indai ti bisi ba gereja Usaha Jaya nyadi siku indai ti bepengerai, nyadi siku indai ti ngasika Tuhan lalu nyadi siku indai ti bepengarap. Nyadi sebedau aku deka mai jaku Tuhan ngagai bala indai indai, laban jaku Tuhan tu lebih dituju ku ngagai bala indai indai baka malam tu ada nyadi manah kitai ngepunka pengawa tu dengan sampi dulu. Ku mai kitai dalam sampi ya. Allah Taala Apai kami ti chukup bekuasa, terima kasih Tuhan laban peluang ti badas endur kami pelalu meransang bala indai indai awakka sida iya nemu uhh tanggung pengawa awak sida iya nemu jaku Tuhan ti ulih ngatur pendiau pengidup sida mega. Terima kasih Tuhan terpuji nama nuan laban nuan Tuhan ti chukup bekuasa ti enda ngeleka ke kami semua ari diatu nyentuk ke belama lama iya. Dengan nama Tuhan Jesus aku udah besembiang. Amen. Nyadi malam tu bala menyadi ti dikerindu ke aku dalam nama Tuhan. Nyadi aku deka mai kitai enggau siti bunsu ajar ti chukup sederhana ti ulih diperatika kitai. Semua iya nya indai tauka indu ti manah ulah. Nya jaku Tuhan ti deka dipelajar kitai baka ke malam tu. Nyadi kitai ulih macha jaku Tuhan dalam jaku dalam pasal 31 kitai meda ayat 10 udah nya kitai engkejuk ngagai ayat ke 30. Beketu ku bunyi iya ayat ke 10 kitai ulih ngerebak ba bup kitai. Naka meh pemal ngiga bini ke nemu ngereja utai. Iya berega ari semua batu ti berega. Ayat ke 30, Pemajik tau nipu, lalu pemanah gamal tau lenyau. Tang indu ke nangika Tuhan patut dipuji. Jaku Tuhan ti perlu ditemu kitai dia ba belakang sekali nya. Tang indu ke nangika Tuhan patut dipuji. Nyadi jaku dalam tu endang jaku ti dipansutka Solomon anak David. Lalu penemu-dalam ti datai ari Tuhan ngagai Solomon ti chukup manah kena ngatur pendiau pengidup kitai ngambika pendiau pengidup kitai chukup badas nitihka peneka Tuhan di dalam pengidup kitai. Nyadi puji nama Tuhan nyadi laban jaku Tuhan tu ulih meransang kelebih ngagai bala indai indai. Okey kitai pulai dalam jaku dalam tadi. Enti kitai mansik sejarah idup Salomo, keterubah menyadi Salomo iya ngasika Tuhan lalu nitihka jaku Tuhan. Nyadi kedua, iya enda ngasika Tuhan ketegal nama? Ketegal Salomo mayuh bini lalu iya ninggalka Tuhan mega ketegal iya nyembah ketegal iya nyembah engkeramba ari bini ti mayuh. ti jadi enggau iya nya mega. Nyadi ketiga ti kitai macha ba surat Pengajar ditulis Solomon, Solomon nesal ati sereta ngumbai pengawa ti digaga mensia tauka pengawa ti digaga iya empu nadai guna. Lebuh iya ngingatka pemesai kuasa Tuhan ti ngaga dunya tu nyadi. Nyadi penemu dalam Jaku Selomo ba jaku dalam ti dibacha kita ti chukup badas. Iya tau ngatur pengidup kitai lebih agi ngenangka pasal tanggung pengawa bala sida indu-indu tauka indai-indai ke bisi tauka indai-indai ke rebak baru ke ke biasa iya ke iya ke bisi. Dia nama tu diatu mega. Baka ni gaya indu ba Sempekat Lama? Sebedau kitai datai ba ba poin ti keterubah. Baka ni gaya indu ba Sempekat Lama? Nyadi Bup Kudus madah Tuhan ngaga indu chukup special tauka chukup manah amai neladan gamal Allah Taala empu. Enti kitai meda dalam Pemungkal pasal satu ayat 27, lalu indu nya diberi nama Hawa. Nama Hawa ngembuan reti iya nya indai semua mensia. Nya reti nama Hawa. Di dalam Pemungkal pasal tiga ayat 20 mega, indu nya mega diambi ari tulang geregai Adam. Nyadi, indu nya ukai semina nyadi tawing tauka pangan Adam, tang indu nya mega diberi Tuhan kuasa. Enti nuan macha dalam Bup Kudus, iya diberi Tuhan kuasa merintah atas semua utai ti ngerayap ti digaga Allah Taala empu. Nyadi ke nyadi kuasa ti dikembuan indu nya sama enggau kuasa ti dikembuan orang laki mega. Arti nya tadi Tuhan chukup badas meri kuasa ti sama aja baik ngagai orang laki tauka ngagai indu. Nyadi nyadi iya perlu ingat bala ini indai ti bisi uhh ninga jaku Tuhan malam tu. Bala indai-indai kita diberi Tuhan kuasa atas utai ti digaga Tuhan. Ukai semina nya aja, kita mega nyadi penulung ti chukup badas di dalam ruang bilik kediri empu. Nyadi, nyadi kitai nemu menyadi a, kitai selalu madah a ninga bala indai-indai selalu madah kediri selalu betapi enggau cabaran ti nuntung di dalam ruang bilik. Baik di antara laki enggau anak. tauka laki enggau bini ti enda sepenemu tauka enggau orang bukai mega. Tang indai ti pechayaka Tuhan, iya enggai nusui penus iya enggai madah tauka iya iya enggai nusuika penusah iya ngagai ruang ruang bilik bukai ti enda ulih dikarap. Tang iya datai ngagai Tuhan. Iya mai penanggul nya ngagai Tuhan. Iya pasti nemu Tuhan pasti nulung iya ngaduka tauka menyelesaika semua penusah ti nuntung ruang bilik iya. Indu ti manah dipeda ari segi pengarap enggau penaluk iya ngagai Tuhan, lalu pengidup iya selalu ngayanka penampak Tuhan di dalam pengarap iya menyadi. Tu indai ti manah, indai ti perlu, indai ti udah pechayaka Tuhan. Nyadi poin ti keterubah, indai ti manah nya indai ti nyembah Tuhan. Nya indai ti manah. Iya nya indai ti nyembah Tuhan. Nyadi kitai ulih meda tu tadi di dalam surat Kisah Para Rasul pasal 16 ayat 11 ngagai 15. Enti kitai uhh bisi awak kitai tau macha iya tang laban kitai nadai awak ti mayuh nya alai aku nyebut iya lalu kita macha iya lebuh maya kita bisi peluang tauka lebuh maya kita bisi awak lagi au. Nyadi ba surat uhh Kereja Rasul, Rasul Paulus maya iya ba menua Pilipi lebuh maya ngerembaika jaku Tuhan, nyadi chukup rindu iya meda gaya pengarap uhh indu orang ti ba menua Pilipi nya. Nyadi ba palan uhh ba palan orang indu ti begempuru ba menua Pilipi nya bisi siku indu ti ti benama Lydia. Nyadi Lydia tu iya nyual kain unggu. Nyadi uhh utai ti manah ti dipeda kitai ba Lydia tu, iya siku indu ti rindu nyembah Allah Taala. Taja pen iya bedau dibaptisa, tang iya siku indu ti rindu mendingka jaku Paul maya Paul nusi jaku Tuhan. Lebuh maya Paul nusi jaku Tuhan, Tuhan bekereja. Tuhan muka ati Lydia nyentuk ke minta diri dibaptisa. Ketegal nama? Ketegal pengarap iya ke Tuhan, iya minta ukai semina nya aja mega. Iya minta Paul diau ba rumah iya mega. Udah Tuhan ti bekereja di dalam pengidup indu ti benama Lydia tu tadi. Nyadi bala indai mega perlu ngembuan kaul ti semak enggau Tuhan sereta talukka Tuhan dalam pengarap baka indu orang Pilipi tu mega, lebih agi baka Lydia tu. Indu tauka indai ti sempil enggau Tuhan, pengarap iya pasti deka mansang. Nama agi enti indai nya tadi rindu macha Jaku Tuhan. Nama agi enti indai nya rindu besampi. Nama agi enti indai nya rindu enggau orang begempuru kiak-kiak lebuh maya bisi peluang, lebuh maya bisi seminar mega. Nyadi aku pechaya pengarap iya tetap teperansang nengah kaul ti manah baka nya. Pengarap iya pasti teperansang nengah iya ti begulai sejalai enggau orang mega. Nyadi kitai puji Tuhan laban di dalam gereja kitai bisi disebut pelayanan wanita. Tu siti pelayanan ti chukup badas amat ti ti bisi di dalam gereja kitai gereja BM kitai nya pelayanan wanita. Nyadi kitai nemu mega uhh tu langkah ti badas amat nengah pelayanan wanita tauka nengah pelayanan indai tu mega iya ulih ngempung bala indai-indai beserakup ngereja pengawa ke Tuhan. Ukai semina ngereja pengawa ke Tuhan mega, sida mega ulih meransang diri sama diri ba pengarap. Ukai semina nya mega, enti sida udah bisi pelanan ti manah baka tu, Tuhan pasti deka bekereja, Tuhan mega deka merekatka sida menyadi. Nya lah penting amat pelanan wanita tu penting amat uhh bala indu tu tadi uhh nama nama nya uhh enggau orang tauka selalu meri masa begulai uhh enggau diri sama diri nengah pelanan wanita ti tau meransang tau ngenegapka pengarap. Bala indai megai bala indai indai sereta mega tau ngerapitka kaul sida iya enggau Tuhan mega. Enti kitai meda di dalam surat 2 Timoti pasal 1 ayat 5. Enti kitai macha ba surat 2 Timoti pasal 1 ayat 5, Rasul Paulus madah ngagai Timoti uhh ngagai Timoti pasal pemanah enggau penetap pengarap ini iya ke benama Lois sereta indai iya ke benama Eunice. Jaku nyadi jaku peransang tu jaku peransang Paul tu chukup manah amat ngagai indai-indai ke diatu mega. Awakka kitai selalu ngembuan pengarap ti tau disebakaka enggau enggau ini Timoti ti benama Lois enggau indai ti benama Eunice mega. Nyadi tu pengarap ti tau dipeda kitai tu ti ulih meransang kitai dalam dalam pengarap mega. Nyadi kedua mega iya nya indai ti ngembuan ati ti ngemaruhka diri ba Tuhan. Tu poin ti kedua ti penudi endar mega. Kitai ulih macha dalam Markus pasal 5 ayat 21 ngagai 28. Nama penanggul indu Kanaan tu? Enti nuan macha di dalam Markus pasal 5 ayat 1 ngagai 28 eh. Nyadi penanggul indu Kanaan ti di dalam surah Markus tu tadi nya anak indu iya balat diperinsa antu. Tu penanggul ti chukup besai amat. Anak iya diperinsa antu. Nama kebuah Tuhan Jesus enggai nulung indu Kanaan tu? Maya iya minta tulung ngagai Tuhan ngelepaska anak ari perinsa antu laban Tuhan madah indu nya semina iya dikangau ngagai orang Israel aja, ukai ngagai bansa bukai. Nya kebuah iya enggai nulung indu Kanaan tu maya indu Kanaan tu minta tulung ngelepaska anak ari perinsa antu nya mega. Baka ni ku chara indu Kanaan tu ngemutarka penanggul nya? Indu nya iya enda malu iya menyadi. Iya enda ngemalu ngemaruhka diri empu enggau pengarap. Lalu bebendar besugang minta tulung Tuhan ngelepaska anak iya ari kuasa antu. Nama ku Jesus madah lebuh maya meda pengarap indu tu datai ngagai iya? Enduka pengarap nuan amat besai, anak nuan uhh tekala nya gerai. Enti nuan meda di dalam Bup Kudus iya nya anak indu nya Tekala nya, gerai mega nengah nama? Nengah pengarap indu tu, iya ngemaruhka diri empu di uma Tuhan nyentukka Tuhan berbelas kasihan nulung indu tu ngemutarka segala penanggul ti bisi ba iya mega. Nyadi indu Kanaan tu nyadi teladan baruh ati ngagai ngagai indai kitai kemaya hari tu mega. Indu tauka indai enda tau enda ngembuan ati ti baruh. Ngembuan ati ti baruh dalam leka jaku iya nama-nama nya iya ngemanggaika diri empu peribadi iya empu ngagai Tuhan. Nyadi ditu kita meda indu Kanaan tu iya berati sereta enda malu datai ngagai Tuhan. Iya enda malu iya datai ngagai Tuhan laban iya nemu nengah pemeruh ati iya, iya pasti Tuhan deka nulung iya. Taja pan mula pun Tuhan ngai nulung tang ketegal pemeruh ati tu indu Kanaan tu nemu Tuhan pasti berbelas kasihan lalu deka nulung nyadi. Indu tauka indai ti badas ukai dipuji ari segi pemajik mua iya, tauka ari segi pengerajin iya ngereja pengawa, tauka ari segi pemanah iya enggau orang tang ari segi kaul tauka pemaruh ati iya ti semak enggau Tuhan. Nya meh indu ti dipuji. Ari segi kaul enggau enggau pemaruh ati iya ti semak enggau Tuhan, nya meh indu ti dipuji, indu ti manah di mua Tuhan nyadi. Indu ti mujur ba pengarap tauka indai ti mujur ba pengarap iya selalu ngemaruhka empu ba mua Tuhan. Laban maya iya dituntut penusah iya selalu ngangauka Tuhan nengah sampi ti enda nemu leju laban iya nemu Tuhan pasti nulung iya lebuh iya datai ngagai Tuhan siku aja menyadi. Tang lain ari nya, indai ti enda ngelala Tuhan maya dituntut penusah iya ngambi jalai pintas. Nyadi nya kebuah kitai mayuh ninga leka jaku da ditu ruang bilik nya udah udah belah udah pecah. Lebih ari nya, ruang bilik nya mega selalu disebut orang ruang bilik ti uhh selalu tauka udah sarak menyadi. Nyadi tu utai ti enda uhh perlu nyadi dalam pengidup kitai udah orang ti pechahka Tuhan. Laban uhh ruang bilik uhh kitai ti pechahka Tuhan, indu ti pechahka Tuhan. Indu nya nyadi indu ti beberekat di mua Tuhan ti dipeda orang bukai mega. Nyadi jaku simpul ku menyadi baka ke lemai tu, indai tauka indu ti manah ulih nya indu ti nyembah Tuhan sereta ngembuan ati ti ngemaruhka diri empu di mua Tuhan. Baka nya aja jaku Tuhan dibacha didinga kitai baka ke lemai. Kai jaku tangkan ngagai kitai semua. Nitihka atur perintah, tetap sabar enti nadai kebuah, anang selalu mindah ke bukai enti nadai tuju. Duduk di rumah, ngaga penyaram, bekebun, besampi sereta macha Jaku Tuhan. Tuhan merekat. Aku percaya hidupku dalammu Kau yang lebih tahu semua pergumulanku Tenang ku berada bersamamu Kaulah tujuanku Kau cukup bagiku Tak ku ingini apapun Selain mengerti isi hatimu Hanya inilah rinduku Melakukan semua kehendakmu. Aku percaya hidupku dalammu Kau yang lebih tahu semua pergumulanku Tenang ku berada bersamamu Kaulah tujuanku Kau cukup bagiku Tak ku ingini apapun Selain mengerti isi hatimu Hanya inilah rinduku Melakukan semua kehendakmu. Melakukan semua kehendak.